Hayat 112 acil ile. Konum bilgisiyle saniyeler içinde yardım çağrısı yapılabiliyor, fotoğraf ve video desteğiyle olaylar hızlıca analiz edilebiliyor, acil durum ihbarları tek çatı altında ilgili birimlere anında ulaştırılabiliyor, en yakın sağlık kuruluşları ve toplanma alanlarına kolayca erişilebiliyor. Vatandaşlarımızın acil durumlarda hızlı, güvenli ve etkin şekilde yardım alabilmesi amacıyla uygulamanın tanıtım faaliyetleri aralıksız sürdürülüyor.